Je suis né pour l'amour. Je suis né pour l'amour. J'ai connu ses travaux. Mais, certes, sans mesure, il m'accable de mots. À porter ce revers, mon âme est impuissante. Et quoi, beauté divine, incomparable amante, je vous perds? Quoi? Par vous, nos liens sont rompus? Vous le voulez? Adieu, vous ne me verrez plus. Du besoin de tromper, ma fuite vous délivre. Je vais loin de vos yeux, pleurer au lieu de vivre. Mais vous fûtes toujours l'arbitre de mon sort. Déjà vous prévoyez, vous annoncez ma mort. Oui, sans mourir. Hélas, on ne perd point vos charmes. Ah, que n'êtes-vous là pour voir couler mes larmes, pour connaître mon cœur, vos fers, vos cruautés, tout l'amour qui m'embrase et que vous méritez. Pourtant, que faut-il faire? On dit, dois-je le croire, qu'aisément de vos traits on bannit la mémoire, que jusqu'ici vos bras inconstants et légers ont reçu 1000 amants, comme moi, passagers, que l'ennui de vous perdre, où mon âme succombe, n'a d'aucun malheureux accéléré la tombe. Comme eux j'ai pu vous plaire, et comme eux vous lasser, de vous comme eux encore je pourrais me passer. Mais quoi, je vous jurais d'éternelle tendresse? Quand vous m'ayez fait, vous, les mêmes promesses, était-ce rien qu'un piège? Il n'a point réussi. J'ai fait comme vous-même. Ah, l'an vous trompe aussi. Vous, dans l'art de tromper, maîtresse sans émule. Vous avez donc pensé, perfide trop crédule, qu'un amant, par vous-même instruit au changement, n'oserait, comme vous, abuser d'un serment? En moi c'était vengeance, à vous ce fut un crime. À tort un agresseur dispute à sa victime des armes dont son bras s'est servi le premier. Le fer a droit d'ouvrir le flanc du meurtrier. Trahir qui nous trahit est juste autant qu'utile, et l'inventeur cruel du taureau de Sicile, lui-même à l'essayer, justement condamné, a fait mugir les reins qu'il avait façonnés. Maintenant poursuivez, il suffit qu'on vous voie, vos filets aisément feront une autre proie. Je m'en fie à votre art, moins qu'à votre beauté. Toutefois songez-y, fuyez la vanité. Vous me devez un peu cette beauté nouvelle. Vos attraits sont à moi, c'est moi qui vous fis belle. Soit orgueil, indulgence ou captieux détour, soit que mon cœur, gagné par vos semblants d'amour, d'un peu d'aveuglement n'ait point su se défendre, car mon cœur est si bon.
et ma muse est si tendre. Je vins à vos genoux, en soupir caressant, d'un vers adulateur vous prodiguer l'encens. De vos regards éteints, la tristesse chagrine fut bientôt dans mes vers une langueur divine. Ce corps fluet, débile et presque inanimé, en un corps tout nouveau dans mes vers transformé, s'élançait léger, souple, il vous portait la vie. Des nymphes dans mes vers, vous excitiez l'envie. Que de fois sur vos traits, par ma muse polie, ils ont mêlé la rose au pur éclat des lys. Tandis qu'au doux réveil de l'aurore fleurie, vos traits n'offraient aux yeux qu'une pâleur flétrie, et le soir, embelli de tout l'art du matin, n'avait de rose, hélas, qu'un peu trop de carmin. Ces folles visions des flammes dévorées ont péri grâce aux dieux pour jamais ignorées. Sur la foi de mes vers, mes amis, transportés, cherchaient partout vos pas, vos attraits si vantés, vous voyaient, et soudain, dans leur surprise extrême, se demandaient tout bas si c'était bien vous-même. Et de mes yeux séduits, plaignant la trahison, m'indiquaient les bords amis de la raison. Quoi, c'est là cet objet d'un si pompeux hommage? Dieu, quel flot de vapeur inonde son visage. Ses yeux si doux sont morts, elle croit qu'elle vit, Esculape doit seul approcher de son lit. Et puis tout ce qu'en vous je leur montrais de grâce n'était rien à leurs yeux que phare et que grimace. Je devais avoir honte, ils ne concevaient pas quel charme si puissant m'attirait dans vos bras, qu'ai-je dit, oh non, Vénus avare ne m'a pas fait un don qui fut toujours si rare. Si je l'ai cru longtemps, après votre serment je vous crois, et jamais une belle ne ment. Jamais de vos bontés la confidente amie ne vint m'ouvrir la nuit, une porte endormie, et jusqu'au lit de pourpre en sang des tours obscures guider ma main errante à pas muets et sûrs. Je l'ai cru, pardonnez, et ce sera, je pense, oui, c'est qu'à mon sommeil plein de votre présence, un songe officieux, enfant de mes désirs, m'apporta votre image et de vagues plaisirs. Cette faute à vos yeux doit s'excuser peut-être, même on cite un ingrat qui vous la fit commettre. Adieu, suivez le cours de vos nobles travaux, cherchez, aimez, trompez mille imprudents rivaux, je ne leur dirai point que vous êtes perfides, que le plaisir de nuire est le seul qui vous guide, que vous êtes plus tendre alors qu'un noir dessein, pour troubler leur repos, veille dans vouer saint. Mais ils sauront bientôt, honteux de leur faiblesse, quitter avec opprobre une indigne maîtresse. Vous pleurerez, et moi j'apprendrai vos douleurs, sans même les entendre, ou rire de vos pleurs.